Kaya kayo nga po, kaya buting barangay council at ikaming kaya kayong talasuyo, ing masaya at magrasyang kapiestan. Kaya kayo nga po kaong kabaryo, kaluguran at kapatid, ing kasalpantayan ng yening algorithm, mumeta mo ganakan, ing piyesang kapasalamatan king Reyna, ginduta mong Apo Maria. Iting kapiestan, tunayang makayaliwa dapat ing kapiestan, katay na katamo king Apong Ginoo. Andyang yakatamo magtawo, andyang alang bisita, maging sumbagal iti bamitok ng king kapasalamatan tamo king Apong Ginoo. Matulay ang totoo ing Apong Maria, uling akakit na ing kaya katamong malalang na devotion at ing lugod tamo kayo. Adunin po ing kaya kayong panalangin, ba nakasuyo kaming kaya kayo king mit mong kababa na loob at mit mong katapat. Kasi bayo po masayang kapiestan, di ba la Reyna ning Malanbayan. Yung lagyo na po ni Consejo Pastoral de Santa Maria, din Talasalpantaya at Tiboto, na ni Nuestra Señora de la Paz y del Viaje. Busan ng pandemya, wisang pa po yung pagmasusyantaya yung kayang kapiestan ken Mayo 2. Nung makanano, ang makayakmaking kapag masusyan yung parokya ng Santa Ana, inagbandalan ana 45 banwa, ang makitemang parokyang ni pagkalaman at magkalam. Makanyan muna maning Virgen Maria, himpandalo na kung pisan ng Santa Isabel, higkalamaning dakalagrasya yung kayang pisan. In panawos ng pandemya, in sana itamong taga Santa Maria, mabiyasa tamong magkalam ting grasyang pagkalug na ng Virgen, daring kaya katamong kayabe at kabarangay, amigit mangailangan, saw, ngining at yutamo in pandemya. Sana po, ing balang netong at netong kaya katamo, magkalang tamo naman, daring kaya katamo kapatid. Ing kaya kayong talasuyo, Brother Jun at Sapin, in Chapel Pastoral Council Coordinator.